Kami salam ga bayar wala mahuri habe from kola tadi wadat madano. Ade STO Minimum Functions Championship ge ka Atoll Guraidhoo ga kulave de ka Atoll Mbarat ge final ga med Haviro admi kurani ka Guraidhoo ge team ka Himmafushi ge team Mbaran hulum ge gotun kulun furta match ge smide team ani wada ko match ade tinen ekige natija kon ka Guraidhoo team kamab ko fun amed mecha Guraidhoo team nirfa furta megara bada team ge captain ka mihiri tarjaba kar kulun teriya ade jersey number Dhivehi Muhammad Ikram ade Himmafutta de kulun match ge sena mani goal dekha me apko Ikram ge turung Ismail Wadi Ahmad Rilwan med bench start mu kurani Ahmad Nabir jersey number 7 Anis Ali jersey number 12 Irfan Abdul Gayyum defense line go muhim mudawaran ada kura kulun tereng eneke Irfan Naikiga Ahmad Wadi Muhammad Suhail Nimaz Ahmad emme Fahum Himmafutta de kola Guraidhoo kulun mechuga de molu kulun me dekki kulun teriya jersey number Vihi Ahmad Falah Muhammad Naim adi jersey number Ashavis Ahmad Samir medu mechka fenigen dan ade Himmafushi team balar Himmafushi team ade muhim mechka nikunneru captain Yasir Ragib suspension ge sabong medu mechka nikularu adi Yasir ge turun team ge taking line ge muhim kulun teriya ade Musa Ahmad enave suspension ge sabong medu mechka nukularu ade Yasir netuma ekiga captain band ge zimma ekiga ade jersey number 7 Ali Sajid team ge vice captain medu team lead koramundan ade defense line ga Musa Wajdi Ali Sharif ade Ibrahim Ismail penigendan nikon teringe ituru Ahmad Fauzan Nihal Muhammad Adam Sirfan Hussein Nafiz Hassan Wahid adi Amir Ilham degeturum goalkeeper Ibrahim Manik Himmafushi team ga penigem midani
එමෙදිගේ මැච් ස්ටාර්ට් කරණි ගුරාදු ටීම් ස්ටිෝ මිනිමම් ෆන්සාස් චැම්පියන්ෂිප් ಗೆ ಕಾಫತಳು ಮುಬಾರಾತುಗ ಗುರಾದು ಅದಿ ಹಿಮ್ಮಫುಶಿಗೆ ತುಳುಂ ದೆಂ ವಾದ ಕೊಫಣಿ ಕಾಫ್ ಗುಳಿ ದೆ ಹಿಮ್ಮಫುರಿ ಗುಳಿಗೆ ಕುರಿ ಮತ್ಲುಂ ದೆಂ ಎಕೆಗೆ ನತೀಜಾಕುಂ ಹಿಮ್ಮಫುರಿ ಕಾಮಯಾಬ್ ಕುರಿ ಅದಿ ಗುರಾದು ಗುಳಿಗೆ ಕುರಿ ಮತ್ಲುಂ ವೆಸ್ ಅದೆ ಗುಳಿ ಬಲಿವೆಗೆ ದಿಯೆ ದೆಂ ಎಕೆಗೆ ನತೀಜಾಕುಂ ಗುರಾದುಗೆ ಕುಂತರಿ ಮೆತ್ತರೆ ಅನೀಸ್ එනම පහතම මෙජස්සල් මදි this is මදි captain ikram kuria පුණුවයි බෝල මසිකෙමි කරණි naim adis naim carry ගහුර ෆම් පාර බෝල බේරු කොල්දී ibrahim ismail Pada Ikram Bisikram Kari hukuntriya kar natta nagade masekuri Paharo me pahatun Himmafushi kuntirin saaf kolli bola masekemi kurani Nafis ene bore kurin Guraduge defender Irfan hoda fa Sahil Wajdi Wadiwe Adis Wadiw bola aki kuriya gos Wadiw mi fahar penalty area teren nagade masekuri enno mes mi faharo bola team ge kuluntere kallibe waranu maaboda ves para midi ane kulun gola amazwa gote vesnu idemme ena ponu ali bola ade mubarat ge fortama mechuga atolu mubarat ge fortama mechuga Guraidhoo Himmafushi ge kuri matlum soundman afegen die wara vaada veriko ade wara 4 ga doko hasako supporterun ge 4 almen mechuga ves feni gendia meduge mechuga ves de team ge supporterun ves mecha tayyaru pa minwaru almen afeni gen ebade Nimaz kari mi fahar bola beru kollum sekuri Hasan Wahid Guraidhoo team gello pada kari de kuntriya kar natta pada nagadi tama sek boren par Irfan nagadim bola ves ade Ikram nagadim bola ves team ge kuntriya kallibe warenu Himmafushi ge defender on saaf kori bola Madi Nafis Adis Nafis mi paharo Anis pahata faba bola sada kodin Wajdi Wadiw penalty ratire nakade masekuri Nimaz devetu Naim Adis Naim carry hure from mi paharo Hasan Wahid bola beru Guraidhoo team gellu Fala Ikram jassali bola Himmafuri kuluntirina derfara Guraidhoo game me pahatun Wadiw keeper Ahmad Samir me pahatun Samir kuria punu ali bola Nimaz ene libe wara pura 12 midie Hasan Wahid Irfan Ikram Irfan bola berum ge kuring Naim Nifar Sahil Karim bola hoda masekuri Irfan Himmafushi team ge elluma ka bola beru moti Himmafushi ge ellum Wajdi Adam Sirfan na illo masekemi kuran Sirfan bola aki kuriya midani Mifaharo ene kari kuri kuntriya ga natta nagadi bola Nafis allibunu esme henna me seniya bola aki kuriya deve gotennu ene kari gura pa Sahil demme bola defense kuriya to mase kuri gol kurmatin jehum Guraidhoo Anis Ali Sajid Ade Sajid bola ki kuriya midan Sajid ene kari Guraidhoo ge kuluntir bola diwe to masekam kuran Sirfan Ilham Ade Ilham
Ikram Fonwadi bola. Sajid Faga Jahifa. Elno Kaberu Guraidhoo Gelu. Fada. Ilham. And Masay Kuri them Sirfana there. Them Father Ibrahim Ismail Kuri Fonwadi ball. Nabil. Fahata. Irfan Abdul Gayoom. It's Irfan. Sahil. Sahil Kari Fauzan Masay Kemikurani. Fauzan ball hold up. Nikas down for Sahil Fauzan Kari ball hold. Mifaharu. Ade Fauzan. Sahil Kari Natta Damasay Kuri. Tarum Fauko from Yoti. Ade. Which get Furtama Hilejo. Himmafushi team of Milibuni. Himmafushi team bola Kuria Fonwadani. Nihal. The Himmafushi at the Guraidhoo aki. Narste Kaddi Haga Fahokolu. Piatoluke. And Mavaruga the team go to Fahako the team. Mehatana football agatari Huga Militi. Team Meche Kulefani. Nihal Nagadim Bola Mifar penalty at the Ali Sajid. Bola Masekuren and saying a Libya or a Guratanko bar before Bola di. At the Kurim Fa Kurigota me, the team Mega Kuring. Team Faharagamating Wada Kofu. Then Arste Kaddia Haten Arste Gaddi Hash. Himmafuriga Kulon match Eke Sumakum. Himmafushi Kana Kure and Arste Kaddi Hepanar Ega Fahum. Again Harfahum. The Mafushiga made the team Kulon match. Evestimaka. Landeka Miabuno Kure. They Ekekung at Sumismoking ever again Nimigendi. Egefahung Midi Haftag Ukurudu with the team Wada Kopani. Image Tining Ekeganati Jakung Guraidhoo Kami Abkuri Kaf Guraidhoo Aki Purtama Division Guys Mega Kurimba the Kopua team. The zone Mubara to get Tashu Soda for team of Purtama Division Kafa Kolinche Hama Liga qualify. A new radiant victory for the team, the Baliko for team Kaf Guraidhoo. Ikram. This Ikram. And a carry Ilham Miri Faro. Himmafushi Kuntirim Bola Hodi. Sirfan. Kurefunali Bola Nafis. It is Nafis. Mifaro and a carry Irfan Bola. Bear Koli. Then Mitch Fashag and the team of Sadi Banraka, the Hamala Gola Masko Fonwadi Fendu. Himmafushi Gelu Musa Wajdi. Ali Sajid. Wajdi for penalty at the Nagadim Bola, Irfan the Fakuri. The Irfan and Sahil the Fakuri Mishke Furatama corner. The Himmafushi Mishke Furatama corner Milibuni. Ready at the Nagadim Bola Mifar the Fakuri 9. Sajid, Wajdi, and it the Sali Bola Mifahara. Barad Midi. Guraidhoo team Gelu, 9. Ikram, Nikas, Eldamaka Bora Bear of Muti. The match Kefurtama, no minute of Badalaru. Again, a Vago to Kulum Beruga Bola and nothing many Midi Mifaharu. Wajdi Gelu Nuba. Guraidhoo team Illu Milibun. Nimaz. Karim for Nihal Bola the Fakuri. Nabil. Anis. This Anis. Anis carrying the Sajid Bola Kikuria Midan. And a carrier. They couldn't in the Bola the Betama Sekuri Mifar Guraidhoo couldn't remove the foul copa.
අද මෙතක මැච් එකේ රෙෆරි කි ඉන්දියාගේ බේකල නසීරුද්දීන් ලෂ්කර් එනගේ හිතරින් ගොතු කමිතිබි නාගූරු කාණි එවස් ඉන්දියාගේ බේකල දෙගෙතුරු මොහම්මද් කරීම් අදි වෝත් ඔෆිෂල් දෙ ගොතු කමිහිරි ඉම්තියාස් ඉබ්‍රාහිම් ඉස්මාල් කුරේ ෆුනු ආදි බෝලෙන් පාතුන් ඉර්ෆාන් බිෆාර්ස් දිෆා කුරි නිහාල් ජස්සාදි බෝලා de Wadiu Berumge kuri mi control kun this Wadiu Nimaz adis Nimaz bola ki kuri midani naam ane guys Nimaz de mase kuri mi faru anis bola ki kuri da mase kuri Ibrahim Ismail noti foul ko pa de penalty area ge carrying ade Guraidhoo team ge itek ga mihimene gunun tering Nimaz Naim Irfan ade Anis මේ හතර කුණුන් තරින්ගේ කොම්බිනේෂන් එක මෙන්න මේ උඹාරාතුගේ ටීම් කුණු හොරිහා මෙච් එක ගසාර බොඩ පහ කුරේ වේගින් දියා ඒ ටීම් ක්‍රියේට් කරා අටැක් තව අද දෙමේ අනීස් අලි ඉබ්‍රාහිම් ඉස්මායිල් කාරි නට්ටාදු මයිකී ගයන අනීස් වට්ටාදි දරාලු හිසාබ කුංචු මෙල්දී පොමති කාෆ් ගුරාදු ටීම bola kuria fono alangos miri Ikram Anis dinai miss madukollange ball Anis par fono ali bola goal ge huras dani matin beram midie baro hamalai ena miss par goal amas kure gotennui ade STO Minivan championship ka miyoda haviru kaafatolu ge ituru sarhat taikes final match ta kulen gaf alif patolge final ga wadami kurani gaf alif nilandu adi debbadu de kandu huluduga me match mihar peshiken kuriyen ebadi ade gaf dala tolum barat ke final des amiyadu havir kulegen midani ade hondeddu football dandu ga kule match ga gaddu adi madaveli wada kurani adi alif dala tolge final match wes miyadu kulegen midani mahibadu adi Mandu wadami kurani ale alif dal mahibadu ge football danduga final match kulavigen dan Himmafushi ge defender Ibrahim Ismail bola kuriye fono wadani emme pahum kaaf guliya de kola kunu match ge enage ata aniyavegen atuga plaster ala puri tam menna iyya hame penige de meduge match ka plaster naga fe nai bandage kollage kolom midani ade team ge emme muhimmu defender Ibrahim Ismail ki war Ali Sharif bolun jassali bola Guraidhoo ge elumaka beruge midi Wadiu adis Wadiu enakare Ali Sharif miri mi faru de gokum kinche humaka bola beru mivi ade match ga nimigen dia 13 minute balaru ek kame medu nukendi mi danu ga ama wara faha kollen jehe danu jeheni supporter unge adu match ge emme fortama minute a hisabum ferigen hama medu nukendi munda kan adu nama faha kollen benu Guraidhoo team ge supporter ade team ge supporter na kandeli fa sarahaddu ade Guraidhoo team ge rasmi dekula kuda nuduge eki kulataka eki gama support kuram dakan pa kollen che Himmafushi ge supporter Rakkula ge jersey kan hedum gama support kuram dakan pa kollen Nimaz ene carry mi faru Ibrahim Ismail bola berum kolli corner ade match ga Guraidhoo team alli bedde ade team ge fortama corner match ge devana corner the corner nagadeni Anis
Anis nagadin corner for penalty rattering Irfan. Ikram ibar kure fonwadi bola ade team guri kuluntere gaga jehuni. Ade demme Nimas fonwadi bola. Ade bola jahan penalty rattirega huri Guraidhoo ge defender Muhammad Sahil gaga jehuni. Gola Dhivehi diya bola keeper speed of gaga gauti. Sahil gaga jehuni. Anikolun demme bola difa kurangum ge terega. Himmafushi team ke goalkeeper Ibrahim Manik abes. Ani avitena farwa emedin. Himmafushi team ge goalkeeper Ibrahim Manik e team ge himene kulunterin giteren emme umurun duasvi kulunterek Ibrahim Manik de Himmafushi team ge average umuru miuleni gagadaka 26 aharuga team ga mi himene ne 20 ahara 26 ahara demedu umurfura ge kulunterin gine de Guraidhoo team ge coach ek gotuka mihiri Ali Shamim ade galolu dandaves aanamennu Ali Shamim ki dehas tinakun dehas hataka kaf Guraidhoo team liu gawad kurir Dhivehi liu gawad kuri team ge captain bendo alagen team lead kuri kulunteriya ade Guraidhoo ga tibi football age me paha kolleve kulunterin ge terega Ali Shamim paha kollenje the Himmafushi team ke goalkeeper adistan matiga farwada umidan ade Minivan championship medu kendu makafahu oda Atoll football ambarata zone mubarak perigendiye media haru Dhivehi rajya ge minimum kama 50 aharu kurun faha kurma ki ga minimum 50 championship ge namu ga mubarak kuriya die Atoll barata zone mubarak ek the media haru ge steel the media haru ge minimum championship ge champion kan hoda fani sinu fedu ade farwaya fahu goalkeeper Ibrahim Manik koloma mi bayri Himmafushi ge me fahatum Ibrahim Ismail bola kuriya fonwalen Ibrahim Ismail fonwali bola na imbodu sai ana jasali bola waddi ge paru Himmafushi ge me fahatum ana kas Ibrahim Ismail bola difa kuri Faharo adi bola control kurang vitere gain atuga bola jehuni puri ge jehun mi paras kure kono alani Ibrahim Ismail Ibrahim Ismail kure fonwadi bola penalty rattereng Ali Sajid ana kure mi faru keeper Muhammad Samir bola dibigati keeper Samir kure fonwadi bola Nimaz over kure mi faru Ibrahim Ismail Asam Wahid wadiu nagadin bola Nimaz bolun jesse hena mis goal amaz no bola mi die berunge kurin keeper ade mimecha Himmafushi adi Guraidhoo team tayyar mundir faha kollen je me atoluge ehen rattakum ve sama mide team support kurumattaka de Guraidhoo miedu akan alon ham faha kollen beenu kaaf Himmafushi
කාෆ් ගුලි අද මි දෙරශුගේ රයිතුම් වෙස් මියතුගේ මෙච් බදාලා ආදේ ටීම් තක සපෝට් කුරුම දණන් ඇස්ස තිබිකන් අරවනම පහක් කොල්ලම් බේන ඉර්ෆාන් साहिब अनेका इरफान मदी इस मदी बोले कुरे मिदन कार्य दिया नाविस कैरिंग नट्टाला मदी कुरे फोन वाली बोले मसे केम करन निमाज ओवर कुरे मिफारिस इब्राहिम इस्माइल एंड जसा वाली बोले इकराम में होदी अजिस इकराम निमाज पर पेनल्टी रहते नगा दिन बोला अदे नाइम नगा दिन बोला मिफारो वादियो मुली मुस्कोवर कुरे फोन वाले में से गोला माज वागो तेनुई मैं फहूं गुरादू अदे हिम्मफुरी वाद कुरी मैच आदे मैं अतोल मुबारक के टीम को मैच का नाइम बनी गोल एक काम है आपको अदे नाइम की क्लब ईगल्स के डिफेंस लाइन का मुहिम उदाहरण अदा करा कुरुन तेरे कम का नोमान के कोको इब्राहिम इस्माइल फातम फनो वाली बोल नाइम इकराम एंड अब फार बोल कंट्रोल करेगा तेनु एल्लुम कबेर मेरी Ali Sajid na kure fono ali bola mi far block we Sahib Nabil mi far bola control kure go tenui Wajdi kure fono ali bola mi far mi diye Bera ade Guraidhoo काफ गुड़िया दी हिम्मफुट्टा दे कोला कुण देमेच काम है आपको फाइनल दा दतुर कुरी हिम्मफुरी गुड़िया दे कोला कुण मैच देंगे की नतीजा चाहे कुण काम है आपको फाइनल दा दतुर को फानी मैच गाड़ी है 9 मिनट का हिम्मफुरी मोळुकोद्दिनी मेदुगे मैच का कैप्टन बेंड आळागे कुळम दा कुण तेरिया अली साजिद नडगादे मसे कुरी बोला नबील गागे जेपा वादियु निमाज Adis Nimaz and a carry for Ibrahim Ismail bola bear kolli de mubarak tuga defense kolum da kulun teringe tereng emme fa kolleve kulum me dakam ganne kulun tereki Himmafushi ke defender Ibrahim Ismail da nonjen ade kaaf Himmafushi team ke goalkeeper badal kuram bencha kulun tering irshad ade ishara kurum da tam fenige miden ade mechuka Guraidhoo team unge pedi furtama hamala adipa kuram unge terega keeper aniya viyenage kankulal dibuna aniya ka guligen ade devana paharan ena parwa medun Himmafuri team ge bench ga ade e team ge de goalkeeper unga de ban de kulun terim ves de keeper unge haru warm up kurum da tang almen na fenige bade ade farwa for anik guys Ibrahim Manik uluma mi baverivi Nabil penalty ratira nagadim bola wadiu bolun kure fonu ali faru Manik bola hodi de gola amaz ko mech ko fonu ali furata mahamala
Wajdi. Ena kuriya punwali bola. Nabil bolun just. Madi. 9. Nimaz. This Nimaz. That's 9. Madde Masay Kuri. Then 9. Duana kama balava. Nimaz punwali bola. The Himmafushi ga illu makaberu. Madi. Sajid. Sirufan. Ena pure kuring Irufan. Bola illu makaberu kolli. Wajdi penalty रहते रहना क्या दिन बोल कीपर समीर होदी समीर के फहात का जब फौजान हुरी बोले मसे कुरा वादी फहात मिकुलुनी इरफान वादी नाबिल इरफान साहिब Kuria punwali bola mi fara ani sal dibe ware nui naim over kuring wajdi bola di fa kuria dan fara ilham kuria punwali bola nabil hodi adis nabil bola ki kuria midani mi faharo ade Himmafushi kulun teri moti nabil la foul ko ade Guraidhoo ade Himmafushi ke kuri matlum ade fa kuriveni dandu mati gaves wara fori ka kuri matlum tai gotuka gina foul taken almena penigende Pode era ka physical game de team ke faratu ves. Baratu ga mige kuri mide team. De forutam burgo pon match ke spa koregen dia. Guraidhoo ke jahum kuriya punwalani Ahmad Wadi Wadu punwali bola mi faru penalty area tereng e fala je to se kur Sajid Fauzan ka Sajida Sajid kuriya punwali bola mase kami korani Sirufan ene libe over pure ma bara mi far bola thi keeper Ahmad Samir Wadi and bowling just sali bola mi faharo naim lim ke kuring asam wahid difa kuri sahil ade sahil Nimaz carry the Ibrahim is back at not tough Nimaz far kuriya punwali bola सीधा keeper adi madal di keeper Manik Hafiz lim ke kuring Madi bola hoda sahil Adil Nabil em Fahat amikulu Irfan Madi Naimad denya sal bola mi far swajdi difa kun der far Guraidhoo kulun teri Nabil Madi kuriya punwali bola Nimaz Faro Hasan Wahid difa kuri Sirfan Ilham Anis Metere Nabil Ikram Pada carry down Faro Sirfan bola hodi Faro Nabil bola hodano meterega Falco meti de mena atuka bola jemuna Himmafushi ke jahum Ifar skure punwalani Ibrahim Ismail
එන ෆොනවාලි බෝල මේ ෆාර් සිර්ෆාන අලිම් ගෙකුරි මදි බේරු කොල්ලි අද මැච් එකේ 30 මිනිත් මෙවනි කුලේ ඉපා ආදී එවස් ටීම එක ලඬේ කාමියාබෙන් නුකුරේ kurin pahagota Himmafushi team miyaduge mecha kurimati mili the team ge eteuka himene muhimmu dekulun teri the captain Yasir Ragib badiyege iturun jersey number 7 the Musa Ahmad mi dekulun teri na nula and mes coach Usman Nasir pahakurani ei masale innun kama ade abadu beenuwa huriha kulun teri na ekiga team beenuwa gotan nukule enakama enamesa miyaduge mechaki final mechaka bumakiga de molu kulumaka vore boda timanam beenuwani natija kama Usman Fahakufan Wadiv Nabil penalty rather naga de mase kurin far Naim Fatuka Falah Miri Naim carrying ball me hodi de Wardi de Gokmati Johumaka ball beeru mivi Kulam midani STO Minivan Championship deha solag Kafatul Mubarat ge final match K.Guraidhoo adi Himmafushi final match ga wada mikuran Naim just sali bola Nabil mi hodi Sahid Ikram just sali bola Ali Sharif Ilham madde mase kuri bola Anis mi hodi Adis Anis anakari gamir Ilham Anis Fatuka Falah hebut Falah Paro penalty ratira naga dim bola the keeper Manik nikume fali bigati the keeper Ibrahim Manik ki pudera ka stylish keeper ke dannu unjehni ena bole mase kurairus enage style out men avaratta Fatuka penigen den Nabil Fatu Madiha Irfan Abdul Gayyum ade Irfan naki ade dehas tinagun dehas hataka Guraidhoo team furtama division ga wada kuriru de leave ga wada kuriru e team ge defense line ga himenunu muhimu kulun terikkam ga Abdul Gayyum ge dariful far Sahil bola ki kuriya midani ena bore kun mi farus Ibrahim Ismail bola beru kolli match ka Guraidhoo team alli be devana corner match ge team wana corner Anis Ali Guraidhoo ge corner naga den Anis naga din corner penalty ratire mi faro Naim Fonwali mi faro Himmafushi team ge kulun tere faga Jehifa dia bola keeper Ibrahim Manik hodi Manikolon demme Nimas Moti foul kofa Ibrahim Manik bole mase kon terega Nimas Ibrahim Manik foul kuri Nafis ene libe vore baram far ball di keeper Ahmad Samir ball hodi Naim Guraidhoo team gelumaka bola berumi Fala Nimaz Naim alli kuri mi farus wajdi bola beru kol
Anis just started bowling for Sajid Hodi. For Sajid carrying Anis Muti foul. The Furtama half get is first minute में होनी कुले इफ़ अदी एफएसटी में कल्ला डेका में आप मुकुरे अदी दिफा कुरी बोल अली शरीफ कुरे फनो अली देन फारम अदी फैग जीव निमाज अदिस निमाज इकराम and carry Gamiri Wajdi far Wajdi Ikram carrying bola hoda kure fano ali Guraidhoo team ke kulun terin fada Nabil carrying Nihal bola hodi Fauzan kure fano ali bola then Hafiz Alim ke kuring Irfan hoda fa Sahil Wadiv Nabil Nimaz Adis Nimaz bola ki kuriya midani Carry the Kuntere carry, not the on Fara. Some Wahid carrying ball, Kure they are and with them. Tomorrow team gets Sajid. Adi Sajid Bolaki Kure Midani. Kaharo. Anis Bola Hodi. Adi Sanis. Kahatuga. Nai Miri. Ikram. Carry the Kuntere beat called Ikram Kure from Ali Bola, who was standing with him. Bear and Midi. Demes Naim ke base ke pa ko lense Naim bala fa Ikram carry de kuntere carry natta la fa defender Hasan Wahid den carry natta la fa no adi bola horas dan mati bear amidi Naim Wadiv Kure football ball Nimaz ma second mi korani Adis Nimaz and carry Hasan Wahid miri mi faharo de go kuma tin chewma ka bola per mi the Himmafushi team ke goalkeeper Gokurmatin libe junta kure fono almida das kurum dati referee ene inzar mi debi Wadiv kure fono ali bola Nimaz ma second mi kuri Anis Adis Anis carry dali Sajid carry natta da Nimaz Ikram Nimaz penalty ratire naga din bola mi far Ilham di pa kuri Hussein Nafiz and over Kuring Irfan Demes bola hodi Sahil Nabil Anis sanakas Fahata Madiha Nabil nakasena Fahata Mijasali Adi football bola Ikram Ikram carry de konterenga natta kuriya de do ase kurim far Amir Ilham bola hoda fonwali ade Himmafushi team Furtama half ka kulam da kulum bazar warboda ade counter ite ka visna kulum da kan fa kolde Furtama defense e team ngiskan de tan almena penige midan Wadiv Nabil yani jassali bola Ali Sharif jassali bola nikas Nabil Nimaz carry Ibrahim Ismail Miri carry the Gundere kan natta Nimaz naga din bola mi faro nai malli be warenui Adis Guraidhoo team ke kulun thering Wadiv Sahil Miri usko Nihal Hussein Nafiz bola ki kure midani faro Nafiz carry kur pade Irfan foul kuri ade demme bole mase kulun muterega de kulun terin nave saniya vijje
Himmafushi team ge Hussein Nafiz adi Guraidhoo team ge defender Irfan Abdul Gayyum dekulun tirina danwati ka farwade umide ade Hussein Nafiz aki Guraidhoo adi Himmafushi mide team furtama buruga kulun mechka furtama goal count koddin kulute de furtama half ke 40 minute me oni kule fade match ke furtama rindu card referee Guraidhoo ge defender Irfan midekki Nihal Kuria puno ali bola penalty रहते रहे ये पर अहमद समीर उन्हीं को में फली बिकाती ये पर समीर Kuria puno ali bola अमीर इरहम नुलीबी निमाज नाइम बोले की का पेनल्टी रहते रहे मेवनी पर Kuria puno ali bola गोल के तेरे अब देखेंगे आधे Guraidhoo टीम मैच के लीड में की आधे वारंग हिक्के गोल पेनी के मिली अदे कोरिन पाकुरे गोता Guraidhoo team के एम्मे हुनरवेरी कुलुन तेरे की team के जर्सी नंबर 22 अदे मोहम्मद 9 में दन्नो जेनी देखे एनग हुनर देम्मे स्वेनी के हिंगज अदे निमाज बादा जस्सादी बोला कंट्रोल कोदी पेनल्टी एरिया तेरे आगे ने पेनल्टी एरिया तेरे वादेफा ते पर बारो हमलाय फोनवाली अदे गोल के मती दागंड बोला माजू अदे Guraidhoo team प्रथम हाफ का लीड मिने की मैच के 40 मिनट के तेरेगा मैदान रे टीम का हम को दिनी अबे फॉरवर्ड मोहम्मद नाइम Himmafushi team ke kulun teri Nihal Kuria puno ali bola Madi nama faatun difa kuri bola illu maka bermi Sajid ade Sajid parena jassa ali bola team ke kulun teri kalli be warennu Guraidhoo team ge ellu maka bermi Sirfan ene carrying bola hodi Madi Pada Nabil Kuria bola masih kurani Nimaz Amir Ilham Fauzan carrying for Sahil bola hoda Wadi this Wadi Sahil Nimaz Sahil Ikram adde mase kuri Fauzan bola hodi Fata Faba Fauzan carry Ikram bola hodi mi pari Ibrahim Sbaga natta magadim bola ade Wajdi difa kuri de mekma Ikram ene bola de me gola di ma da fono am ge fursat usse udar ge muskan muri enna me sena naai madde to mase kuri Ali Sajid Nihal Sajid naim package hi file maka bermi Sajid Nagada masih kuri bola mi faro Anis Jaga Jefa ellu maka bermi
අද ප්‍රථම half ಗೆ 45 ಮಿನಿಟ್ ಗೆ ಕುಳುಂ ಹಮವೆಗೆಂ ಇತುರು ಆಗುತ್ತಿಗೆ 4 ಮಿನಿಟ್ ಬದ ರೆಫ್ರಿ ಮಿದೆಕ್ಕಿ Himmafushi ಅಲ್ಲಿ ಬಜ್ಜಹು ನಿಹಾಲ್ ಕುರಿಯ ಫುಣವಾದನ್ ನಿಹಾಲ್ ಫುಣವಾದಿ ಬೋಳ ಮಿಫಾರು Renedi ratereng Sajid jehetuna se kurena sena boduga jehifa de gogomati inchehumaka bola berumi me keeper Ahmad Samirus bole mase kuri Guraidhoo team ge defender Madi ne kure funwadi bola nai Ikram carried down Ilham carried not Ikram Nimaz Naim Muse running Naim maten just sali bola vartan kole baru idanna je nani kole wadi was demme bola mase kuri keeper Ibrahim Manik demme bola mase ko uterega de wadi foul ko fuman Ibrahim Ismail Gure funwadi ball Anis Nabil hoda Wadi Wadi carry Nihal maseke mikuran this Wadi kadma kan ball aki Guriya midani for Ali Sharif bola yang rasulun muterega ade Wadi moti Ali Sharif foul ko Ibrahim Ismail Mifarus bola Guriya funwadan Sahid Nimaz carry Guriya funwar Ali Sharif moti foul ko Faro Ali Sharif Nimaz koppali Guraidhoo ge jo Nabil Guriya funwadani Nabil Tiri funwadi bola Anis ena recurring Ali Sajid yan fahara Guraidhoo team ge kulun teri pada hoda Naim Naim just sali bola team ge kulun teri kalli bewaretu se Naam is recurring Irfan Sahil Guriya funwadi bola Nimaz maseke mikuran Nabil Adis Nabil Ikram and carry Gamir Ilham Mihiri Wadi carrying Ali Sharif bola per golli ellumaka ade kulam midani STO Minivan championship 2016 ge final match ade K.Guraidhoo Barat ke final match K.Guraidhoo ali Himmafushi wadami korani eke sumakun Guraidhoo adi kuriga metu Nimaz adi faharu Madi Guriya funwadi bola aki ga match ke furtam half nimige midiyei eke sumakun K.Guraidhoo kuriga wege ade furtam half ga de team ke faratum fenun kuluma badaru de Guraidhoo team nurakka tere hamadata ke ves funwada afwani Himmapuri ge gola amaz ko de ragalu fursat ke ves team wani tanas ko fa de Muhammad Naim kamyab ko din gola ki ga K.Guraidhoo furtam half team onir kuri ga moti de match ke devana half ai ko sama belten na baddo kollana hanna mes mi ai sab match ke furtam half ni ma dafa control alun hawal kolla
Mira, todo está ahí. STO Minivan Championship 2016 ಗೆ ಕಾಫ್ ಅತೊಳುಂ ಬಾರಾತುಗ ಕಾಫ್ ಗುರಾದು ಅದಿ ಹಿಮ್ಮಫುಶಿ ವಾದ ಕುರಾಮಿಚ್ಗೆ ದೇವನ ಹಾಫ್ ಬಲ್ಲುಂಗೆಂದ ಹುರಿ ಹಾಬೆಲ್ ತೆನೋ ಫಾರು ಕುಳಕೈದೆ ಅದ ಮಿಸ್ಕೆ ಫುರ್ತಮ ಹಾಫ್ ನಿಮೋನೇರು ಏಕೆಸ್ ಸುಮೆಗೆ ನತೀಜಾ ಕುಂ ಕಾಫ್ ಗುರಾದು ಕುರಿ ಗೊತಿ ದೇವನ ಹಾಫ್ ದೆ ಟೀಮ್ ನುಕುಂಗೆರು ಹಿಮ್ಮಫುರಿಂ ದೇವನ ಹಾಫ್ ಆ ಕುರಿ ಮತ್ ಮಿದಿ ಬದದ ಕಾಯಕೀಗ ಅದೇ ಟೀಮ್ ಗೆ ಡಿಫೆಂಡರ್ ಜರ್ಸಿ ನಂಬರ್ 3 ಅಲಿ ಶರೀಫ್ ಗೆ ಬದಲುಗ ಫಾರ್ವರ್ಡ್ ನೆರೆ ಫಮಿಯೋನಿ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಇಸ್ಮಾಯಿಲ್ Ali Sharif Kulamundia Magama Denkuleni Ahmad Fauzan and a Kuluni Kuring Appaling Kuria the Kurim Paha Kurigota Miadu STO Minivan Championship Deha Solag Gaf Alif Atoll Barat ke final matches Kulum with it Gaf Alif Atolgan දෙබ්බදු අදි නිලන්දෝ වාද කුරමුන් දනි දෙන් එකකුන් කුරතම හාෆ් නිමුනිරු දෙබ්බදු කුරි ගොති අද ගාෆ් දාල් අතොලුම් බාරාතුගේ ෆයිනල් ගාෆ් දාල් ගද්දු අදි ගාෆ් දාල් මඩවෙලි වාද කුරාම්ස්ක කුරතම හාෆ් නිමුනි සුමෙගේ නතිජා කුන් දෙ ටීම් එබ්බරුවගෙන් අද අලිෆ් දාල් අතොලුම් බාරාතුගේ අලිෆ් දාල් මහිබදු අදි මන්දෝ වාද කුරාම්ස්ක කුරතම හාෆ් නිමුනි දේස්මකුන් මහිබදු කුරි ගොවෙගෙන් අද වන හාෆ් ගේ කුරතම ජෙහුන් Himmafushi midibuni Ibrahim Ismail bola kuriya Ponwali ana Ponwali bola Nafiz Jassali Fauzan Wadiu kari dekunu teriya kannata Wadiu kuriya Ponwali bola Naim maseke mikorani ades Naim karu keeperu Ibrahim Manik nikuma fa bola hodi Madi pahatun goalkeeper Ahmad Samira bola beeruge Kuriya Ahmad Samir bola hodi Irfan par Wajdi bola hodi dan par Falah Jassadi bola beeruge Kuring Irfan bola di beto maseke ku Kuriya hennamus ena bolun Jassadi bola ena bolun bola Jassadi ru bola ti beeru Naim Nabil Ikram Nimaz this Nimaz bola ki Kuriya midani penalty ra tera wad farena bola nage adin ge Kuring ade pahatu kore fa Ibrahim Ismail ke gol ko bola ade corner ka beeru kol devana half ke furtama corner ka Guraidhoo midibuni Nabil nagalin corner mi far penalty ra teren Kuriya Ponwali de Nimaz dehenna me sida keeper Dimaz de hundaw comment neti Ibrahim Manik bola hodi
Sahil. Nabil. Ena fono ali bola Nimaz. De Naim me hodi. Kari de kunteriya kari nattalu maiki gam farena vettuni. De referee nimmi foul de nunca mademme. Naim amilleya vettuni kama. मैच का गुरादू के हमें करनी गोल काम को दिनकुलन थिरिया मोहम्मद नाई मकी Adestio Minivan Championship ka alifdal Atoll ka Mahibadu adi Mandu adu kura final match ade Mahibadu team mani ituru goal ekama ko pay team ge timmana landu kama ko dini Ahmad Rifat ade furtama landu libunu penalty ekun adi Shalim Jahadini Muhammad Sharif devana landu Jahadini ei furtama half ka ade dadi kodai kole kuring de devana ha feri tanungama jersey number 16 Ahmad Rifat mani e team ge timmana landu kama ko Ali Sajid Nihal kari de kuntere kari mara reach nattali faharo ena maseke kuri sirfana devetu Nimaz bole maseke mikurani ena kari Hasan Wahid miri Nimaz Hasan Wahid kari nattala penalty area teranna gahadingiru team ge FS kulun teriyenne bola bear of myoti gokurma tinche humaka Himmafushi team game में fahatung bola kuri fonwali dei Ibrahim Ismail Nabil and dasali bola de Nimaz atung control kuri Himmafushi jehun lepumati Ibrahim Ismail Guraidhoo team ke kulun teri Nabil lene kari Nihal bola hodi Himmafushi kulun teri ade Muhammad Ismail Hussein Nafiz muli musko mihiri enna mis Hussein Nafiz mi far offside ade Hussein Nafiz demme aniya sejje ena bola hodonu vitere ade Himmafushi team ge mene kulun teringe tereng emme speed bar kulun teri ki forward jersey number Dhivehi Hussein Nafiz ade Guraidhoo penalty area rong mandin kahalu gotaka defending offside jehun kure funali goalkeeper Ahmad Samir Nimaz kari Ibrahim Ismail miri mi faro ena bola elluma kabber koldi Guraidhoo team gellu Sahil ellu nu bෑ Sahilge අවසර වාලා එල්ලන් මසේකෝ ගෙන් දෙම්මෙ කොණ්ඩු මතින් දෙම්මෙ බෝලා ඉදි එද ෆුට්බෝල් එක ගාවයි බොනා ගොතුන් එද යාර මතින් එල්ලුම බේරුවා බෝලත එල්ලෙන් චෙහෙනි නගේ බෝ මති දෙයතුන් බෝලා ගි ෆාටන් චේ
Himmafushi go kurmatin Jehu. Ibrahim Ismail from the ball. Wadiv, Nimaz carrying Mifaro. Ade Hassan Wahid Hurefa. Ade Nimaz Koppadi. Himmafushi adi Guraidhoo ke kurimatlun down na fa kore hindani ade emme fortama mide team football agteria ade taraf egen dierues Atoll football baratto ga bærigen berues sama fa kuremunu gota vara fori gadako miharus amenna fa koregen midan nabil penalty ratira nagadi bol me far Fauzan bolun difa kore dena mulin huskon kore panis kure pono adi bol ade kurimati guri Hasan Wahid gaga jeifa corner kam mi berui ade warang gus borsade de manis ali ali bigendi ena pono adi bola go rongomati ekhala gotakan guri Hasan Wahid gaga jeifa berui anis mi far nagadin corner tiritiring Wajdi difa kuri Sahil ena bola hoda Anis Fala bola berum ke kurim bola dibeto masake mi kuran adis Fala ena carry ga mihiri Sirfan adis Fala mi far penalty ratera nagadin bola Nimaz dibeto masake kuri ena kuring Ibrahim Ismail bola beru kolli the K.Guraidhoo team gedlu Wajdi difa kuri Faro Madi hem faata korifa elma ka bola beer kol Himmafushi team gedlu Wajdi Nihal and a carry dia naim fagaji fanika elma ka beer mi Fala difa kuri bola adi anikas Nihal Ibrahim Ismail mi faras bola beer kolli Ikram and carry ga Amir Ilham Mihiri Ikram bola ki kuriya midani adis Ikram carry de kunterin carry na type Ikram Ifaro Nihal bola hodi adis Nihal Muhammad Ismail ena bure kuri mi fars Madi bola elma ka beer kolli K.Guraidhoo team ke kunterin Nimaz bola ki kuriya midani adis Nimaz ena carry ga Ibrahim Ismail min Nimaz adis Nimaz carry de tin kunterin carry nattam Nimaz mi faro bola ki kuriya denas penalty area tere mi faro dena tum bola beer moti demme bola ki kuriya daun ke tere ge nen ani asu
Himmafushi team ge faatu Ibrahim Ismail kure fono ali ball Naim Faru Naim carry over Ali Sajid Moti foul kofa Furta mahafa ila fa devana half ga gina foul take on mena fenige miden Demi far Guraidhoo team ge Naim farwa dem wegen kulum medu kendi famyoti de medu ge mecha Guraidhoo team nikun irwa de team ge muhim kulun teriya Muhammad Naim mulim fit nun kama team angani ena kanat faya komme sarkan aniya fani me fahum e team guliya de kulun mechugo Guraidhoo team ge jehun ani sali kuriya fonwal anis kuriya fonwal bola maseke mi korani wadiu par penalty area teren keeper bola dipa kuri dewna fara bola fonwali sahil ena bas gola maznu vidi Nihal Ali Sajid Wajdi kuring fonwal bola Muhammad Ismail ena ver kuring Irfan Anis wala hattang gutta Sirfan ena tum bola hodi dan far Anis bola hoda fa Naim adis Naim mi paharo Wajdi moti Naim foul kofa Himmafushi team ge penalty hai tere Ibrahim Ismail fonwali ball Sirfan over kuring Naim Nabil Fahata Mijasali Rifar Hussein Nafis bola hodi te Nafis bola hodi mai kiga Madi Himati foul kofa The Himmafushi ge jehun Mifarus Nihal kuriya fonwalan Nihal fonwali bola Mifaru gola amazne ma boda ves matim midie Keeper Ahmad Samir kuriya fonwali bola Wadiu Nimaz adis Nimaz carry hore from Mifarus Ibrahim Ismail bola beru kolli Nimaz Sahil adis Sahil ade Himmafushi team geluma kam Mifar bola vi
විපහාර Falah බෝල හොදි Guraidhoo team ගේ defender Ikram this Ikram Sajid බෝල හොදා පා නිහාල් හිම්මුරි team ගේ කුළුන් තෙරින් නිහාල් දෙවන පාර Sajid දෙමෙගේ මසේ කුරි නබීල් බෝල හොදි Wadiv this Wadiv Harimatiga Mihiri Sahil Wadiv penalty රැතර නගා හැදින් බෝල පාර බාර මිදේන ස්පෙර්ම් ගේ කුරින් ඉක්‍රාම් බෝල මොහොදනි Sirfan and carrying ball Fada hodi this Fada Ikram Fada per penalty රැතර නගා හැදින් බෝල පහ පොස්ට් වර Wadiv බොදුන් දැස්සාලේ හෙන්න මෙසේන බොදුක ජීව බෝල පහතම් මිදියේ දෙවන පහර Guraidhoo team ගේ නබීල් කාර්ය කුළුන්තරිය කාර්ය බීට් කොල්ලා නබීල් නගා හැදින් බෝල පහ පොස්ට් team ගේ කුළුන්තරියන්නේ Amir Ilham බෝල දීපා කුරේ හෙන්න මෙසේන කුරේ ෆුණු वाली බෝල හරිමතින් එල්ලුම කබේරු මිවි कोलंबिया की STO Minivan championship का काफतुल बारात के फाइनल मैच का Guraidhoo अदी Himmafushi वाद करो मिदन अनीस पेनल्टी हिरा तेरा जस्सा अली बॉल मी फारसम वही दिफा कुरी दोन फार निहाल कुरे फुनो अली बॉल हसन नाफिस में से केमी कुरडी नाबील फार बॉल होदी साजिद दोन फार Guraidhoo टीम के कुन तेरी वादी नाबील Ibrahim Ismail bola ilno ka beru kolli and Ibrahim Ismail kari gore pa nimaz moti foul ko Irfan Anis Sahil Ikram bola ki kuriya midani Amir Ilham mihiri ene hurassalan kari de dekun terin kari nattali mi paru ade mi paru Ikram yoti foul kofa Fauzan Sahil ade kuriya phunu adi bola empatum goalkeeper Ibrahim Ismail Nihal and a Kure Funwadi ball Sahil Difa Kuri Ikram Sahil Fala This Fala Tere Nabil Naim this Naim Nimaz penalty area tere Miri and Miss Nimaz over Kuring keeper Ibrahim Manik bola hodi Madi Fala bifar bola jahan mase counterega Sirfan me bola libeta mase kuri Himmafushi team ke ede me Fala bola mase counterene pudewara ka bodan ani aje de waran avaha medical team danan eruma team ge captain Ikram estemme irshad de mundiya tangal mena fene gendiye bench ishara kar mundiya ta ade Guraidhoo team ke jersey number Dhivehi Ahmad Fala Palang Ashigandu miyarani de ene dibuna ani awara serious kama gabo kureveni anekolu benchum vis eneka baduga kunundire aruwan ase kurun datan eneka miden
Himmafushi Dhivehi jehum e team Niha kure punuari mulin huskam mihiri e team ge watch diem senel Dhivehi ware nui ball far Fauzan kure punuadi ball is Guraidhoo team ge kun terin difa kuri coach de adives fada ena mechu gaitura kulevena ka bunum dati ve madkollan mihiri badalnuko de me fada hoge kandura kun sarkani aav de farwa fo fada kas kulma mi baverivi Nihal kure punuadi bola masika mi korani ade Muhammad Ismail and Hussein offside. Adi Nabil kure punuadi bola Naim Fatum Hassan Wahid difa kuri bola mi far Falah masika mi korani dan para Hassan Wahid difa kuri ball pada faga jifa de beira midi Irfan Ikram mai far bola diye varane 9 Amir Ilham carrying 9 bola hodi Mohri team ge Nihal carry Nimaz bola hodi far Hassan Wahid bag jai badan far keeper Ibrahim Manik bola difa kuri anikas Nihal carrying Ikram bola dibe to masikim kurani Amir Ilham jassadi bola sali Sajid Anis Adi Nabil Sahil Adi Sahil Par Ali Sajid kure punuadi ball Muhammad Ismail Adis Muhammad Ismail ini kari mara hame chahida mi far Irfan bola hodi Ani Sali Nimaz Ibrahim Ismail difa kuri bola Irfan hodi Nimaz Ani carry ka Himmafushi ge dekun teri meken demme bola difa kure tama se kuri corner ka bola beru mutu de Guraidhoo team ge corner Anis na kamidani Anis nagadin corner far penalty area te muli muskam gure pa Irfan konoadu goda mas kure gote nui bola Ibrahim Ismail Wajdi Adis Wajdi Naim kure punuadi bola Ibrahim Ismail amili Sahil ena bodun jassadi bola Himmafushi team ge kulun terinu Fauzan Nihal kure punuadi bola Muhammad Ismail Irfan Wadiv Nabil anikas Wadi adde mase kure mi faro bola beer mi veluma kaadi mi hisabu Guraidhoo team ge furtna badaw mi gennani de Fabani the defender Ahmad Fala eranga badawga kule minu kunnani Ahmad Nihal
Nihal. Ilham. And carrying Anis bowler for the Tomaseka Mikuri. Wadiv. Carry the Dekrundering Karnatatis Wadi Bola Kikuria Midani Miparo and Masekuri Nimaz at Deveto. Nihal. Kurefunari bowler Madi. And for Irfan. And Yasadi bowler Guraidhoo team get Nihal. 9. Anis. And cast 9 at the Masekuri Mipar Hassan Wahid bowler Bearful. Nimaz. Ibrahim Ismail Kar Natta Dama second turn. Adis Nimaz. Ifaro. And Atum bola Beru I goal for Matin Johmaka. Nimaz. Adis Nimaz. Path on 9. 9 penalty area te ranna gade Maseka Mikuri ball for Ikram muling usko mir Ikram Wadi pure fonwali ball goal ke kanak madege ngade Guraidhoo team ade ei team ge devana danu mi kamyab koddini ade milanu mi kamyab koddini jersey number 4 Ahmad Wadi ade milanu ga vesfa kollen je naim ge Maseka naim na gade ball mi faru Himmapuri ge kulun terina Himmapuri ge defender una difa anu kurevuni ಅದೇ ಪೆನಾಲ್ಟಿ ಏರಿಯಾ ತೆರೆಗೆ ಹುರಿ ಇಕ್ರಾಮ ಬೋಳ ಲಿಬುನಿ ಏನ ಬಲಾದ ವಾದಿ ಬೋಳ ಕಂಟ್ರೋಲ್ ಕೊಲ್ಲ ಗೋಲ್ಗೆ ದುರುಕಣ ಅಮಾಸ್ಕೋ ಬೋಳ ಪುಣವಾದಿ ಅದೇ ಗೋಲ್ಗೆ ತೆರೆಯ ಬೋಳ ವಾದಗೆ ಆದೆ ಗುರಾದು ಟೀಮ್ಗೆ ದೇವಣ್ಣಲನು ಮಿ ಕಾಮಯಾಬ್ ಕುರಿ ಮ್ಯಾಚ್ಗೆ ಹದ್ದಿಯ ಫಸ್ಟ್ 1 ಮಿನಿಟ್ ಗೆ ತೆರೆ Ilham Muhammad Ismail and Irfan Difa Kuri bola Fauzan Ali Sajid and Kariga Wadi Umiri Adi Sajid Wadi Kari Natta Kuri de don second Kurani Sajid Ifano Nagade Masek Kuri bola Guraidhoo kurun tering hoda fa Wadi Adi Funwali bola Maseka Mikurani Nimaz Adis Nimaz Mipaharo Himmapuri kurun tering moti foul kofa Himmapuri ge de kurun tering ge gende foul kuri Guraidhoo team ge devana dandu kaam koddin bulun teri Ahmad Wadi farwa medin enage kankula ani avege
අද හිම්මපුරි ටීම ජහුන් ලිප්මති Fauzan Sajid Kure punuwadi bola masikami korani Hussein Nafis this Nafis carry me faru Sahil bola hodi ekolon Sahil pahatu kurefa Nafis mati Sahil la pauko badalen migennani Himmapuri team jersey number 22 skule minukunnani Farhan Muhammad ke badal Febi Musa Wajdi Anis Desanis bola ki kuriya midan Ikram carrying Nihal bola hodi this Ikram Sirfan Amir Ilham carrying Nabil bola hoda for Nimaz ne kas Nabil bola ki penalty area terava dem par jassali bola barui Nabil de me bola ki kureta un terega nani alchen farwa medin de K.Guraidhoo team badal emmi gennani team ge devana badal kuleni kunnani jersey number 8 Muhammad Shahim kuleni kunna tayyar mi ade miwagut kolu pahak kolen chehni mechuga supporter unge adu emme Gaden even the Agut Kolu Terega support on him, Aduga Kolu Terega. Miwagut Kolan Pakolanam, K.Guraidhoo team Gota Himmafurim Vesama, Candinelli team support them Dakan on Pakolamber. Masam Badal Ade Nabil Ge Badalga Pulaminukuti Muhammad Shahim. K.Guraidhoo gejo Nihal tiri dia bola mi faro Ibrahim Manikati gejo hifa dan fara Sahil dalli bendi hennes muvri kun terin bola di fa kuri mi faro Nihal moti fa kofa ade Anis bola mase kun terega ade metu ke mechi gina foul take fenigen diero de referee ke faratum ade emme kaade adi dekkitam fenigen midi e fourth half ga defender Irfan dekki kaado ekani metuke mechuka fenige mi ade Himmafushi team wes bada demmi gene Febi jersey number 10 de Hussein Nafis ke badal ka kulengeri jersey number 15 Wildan Ilham K.Guraidhoo team ge jehu Nihal kure punuwadi bola mi faru goal amas ne vidie baru hamalai Anis ene kurin Sajid jassali bola mi faru Sahil difa kurian kolon Nimaz meti foul kofa ade Nimaz de hatarwana foul Amena fenige midi referee ene rindu card mi dekki K.Guraidhoo team ge jersey number 9
නිමාස් අහමද බිඳු කාඩ් මේ දෙකකින් Hasan Wahid Korea पुनः वाली बॉल निहाल दिफा को इकराम अदिस इकराम साहिल इकराम शाहीम बोले masih kami kurani Naim bola berum ke kuring Naim bola hoda Farhan carry natta kure de to masih kami kuring Farhan bola beru kolli corner ka Guraidhoo team alli fe corner Anis Nagadin Anis Nagadin corner penalty ratere mi far Ikram je to masih kuri dana far Ikram nekare Hasan Wahid bola difa kuri far Hasan Wahid carry Sahil bola kuri puna un beterega enatum bola beru mati go ko mati inche homaka Nihal Kure puno adi bola Guraidhoo team ge Nihal masih kami kuri Shahim Des Shahim Nimaz me Uswani Shahim ena pali badaw kollaha wadi wadde veto masih kuri ena duane kama bada kure puno adi bola ma buda bes goal agata midi Ibrahim Ismail kure puno adi bola mi faru beram midi Guraidhoo team gellu Ifarus Ikram pahat gorepa Amir Ilham moti foul kofa ade match ke 9 minute ke kulung hama baki me hoti 3 minute Sirfan metere Nihala Farhan Farhan kure phone wali bola Guraidhoo team ke kulun thiring hod Shahim Patung Irfan Abdul Gayyo mari matiga Sahil mihiri de Sahil kure phone wali bola masih kami kurani Nimaz carry hure Hasan Wahid bola hodi Himmafushi team ke defender ena phone wali bola mettereng Shahim de Shahim ena pahata mijassali Wadiu Nimaz mijassali des Nimaz penalty area nagadin bola mi faru keeper Ibrahim Manik hodi ana inde me bola penalty area tere bangi bola kure phone wali vetu Mohammad Ismail ena bere kuri Madi difa kuri bola Himmafushi team ge Nihal Adis Nihal Sajid Fauzan Saharo Fauzan alli bewara pura bara bola amidi anikolum then me Sahil sarangala bola screen puri company gindi Ikram Pahata Sahil Wadiu carry de kunteria carry natta Irfan Madi Shahim Jassali bola Guraidhoo team ge Sahil bolu
Naim boleh masuk ke kurang Naim kari kami hiri Farhan. This Naim. Fahar. Corner ka bola beru moti. අද මැච් ගේ 90 මිනිට් ගේ කුළුන් හැමවෙකින් ඊතර වගුතුගේ 4 මිනිට් බද රෙෆරි මිදෙක්කි දෙදේ සුමකුන් කාප් ගුරාදු කුරීගමියොති STO Minivan Championship 2016 කාෆතුන් බාරත්ගේ ෆයිනල් මැච් කුලෙව මිදනි කාප් ගුරාදුග Guraidhoo team के corner Anis Nagadin. Side. Mifaharo. Anis offside. Then Menihal. Anis a bola just sali reno huri offside magawe. Ibrahim Ismail Mifatun kure punu wali bola. Mifaharo team के kulun tere kaldi bewaren nui. Himmafushi. Farhan. Mohammad Ismail Fars Irfan Abdul Gayyum bola difa kur Irfan ne kadri de kulun tere akari nattade war pase handen Madi Irfan den jassali bola mi faru the Himmafushi team ge kulun terin hodi anek kolun Irfan moti foul kofa Rangalu hisab koncha hu melli famiyoti kaaf Himmafushi de bola kure funwalan kusmiri Nihal Ali Sajid dege turun de varu Nihal kure funwali bola de Guraidhoo team ge Nihal bodu ga jehuni de baru shot edemme fenige midi Himmafushi team ge Nihal funwali bola Guraidhoo team ge defender Nihal bodu ga jehun de itoro ge kulum mihar kuriyam midani ade desuma kon Guraidhoo kuriga myoti Nihal Ashikandu kami beg Irfan Captain Ikram mereka Irfan Naim Naim ge fahatu gore Faris Farhan foul kuri Naim Guraidhoo team ge jehum Nihal kure funwalen Hasan Wahid Irfan this Irfan carry Nihal bola hodi this Nihal nek fahatun has Irfan bola hodi Irfan jassadi bola Guraidhoo kulun terinna midibuni Ikram Modafa Nihal Guraidhoo team ge kulun teri Captain Ikram Nihal
ඉරුෆාන් දෙමසේ කුරි බෝල අදේ ගුරාදු ටීම්ගේ ඩිෆෙන්ඩර් ඉරුෆාන් බේරු මිකොල්ලි අද ගුරාදු ටීම් ಬಾದಲೆಮ್ಮಿ ಗೆಣ್ಣಣಿ ತಾಬಣಿ ಅದೇ ಟೀಮ್ಗೆ ದೇವಣ್ಣಗೋ ಕಾಮ್ ಕೊದ್ದಿಂಗ್ ಕುಳುಂತಿರಿಯ ಅಹಮದ್ ವಾದಿಯು ನನಗೆ ಬದೋಗ ಕುಳೆ ಮಿನುಕೊಂಡಣಿ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಸೋಲಾ Faruhan ini bola mi Farunai modi. Guraidhoo team ke kuntiri kallim ke kuring asam Wahid jassa di bola mi Far. Anis. Sahil. Almai sahab match ini ke media. Ade STO Minivan championship de hasola ke Kaaf Atoll Bharat ke champion kammi hodi. Kaaf Guraidhoo. Ade Kaaf Himmafushi de kola kulun match de sumek ke natija kun. काफ गुरैदू में कामयाब करी अदे मैच का प्रथम हाफ का गुरैदू लीड ने की मोहम्मद नाइम कामयाब को दिन हिग्गाम गोल आएगा अदे देवन हाफ का टीम के लीड खुला को दिनी अहमद वादियू अदे वारा पूरी हम कामयाब गुरैदू टीम में होदी अदे अतोल बारात का टीम को हुरिहा मैच को मोड़वे चैंपियन कंगे टीम में होदी अदे प्रथम हिम्मफुट्टा दे कोला प्रथम गुरु का टीम को मैच तीन एक एक नतीजा है गुरैदू कामयाब पूरी मैच के पहातु मारा गुरैदू तीन लड़ू जाएंगे हिम्मफुरी के मच्छा गुरैदू खुरी होदी एक फाउं काफ गुड़िया दे कोला कोण मैच देंगे एक एक नतीजा है कामयाब पूरी दे फाइनल दातुर Guraidhoo team मी मुबारतुगा फाइनल मैच वडा गन्नवी एम्मेहा बेफुल्न वरंग हूण मरहबा दण्णव मी मुबारतुगा रनर अप टीम शील्ड हवाल को देवानी मेडल हवाल को देवानी काफ अतोल काउंसिल के रईस अल्फा इब्राहिम राउफ काफ हिम्मफुशी टीम
चैंपियन टीम तट्टा मेडल हवाल को देवोमा वरंग अदवर कमाया को कमिश्नर ऑफ स्पोर्ट्स अहमद नशीद गारी हूँ धन्यवाद काफ गुरायदू टीम